26:09 og það er 27. júlí fyrir þá sem að hlusta á þetta viðtal eftir á. Nú eins og ég sagði fyrir kvöld þá ætlum við að halda aðeins áfram í hestamennsku enda stutt í heimsmeistaramótið og gott betur en það, en helgina var heldur betur veisla á Flúðum og ég kom með á línuna eina stjórnarmönnum Smára, Huldar Hrönn Stefánsdóttir. Komdu blessa og sæl. Já, blessaður. Það var mikið mót og dýrðir hérna á Flúðum helgina? Já, heldur betur. Þetta var bara rosa flott mót og þetta er nú í fyrsta skipti sem við höldum svona opið gæðingamót og einnig þess að við samstarfið við loga menn hérna nágrann okkar og þetta gekk svona glimrandi vel. Og það hefur verið mikið þáttöku á þessu móti? Já, það voru nálega 150 skráningar og bara bæði úr Reykjavík og nágranna félögum okkar og svo það var mjög gaman að fá svona gesti til okkar. Þetta var virkilega skemmtilegt. Svona fyrir almennan hlustan sem að velta fyrir sig, hvað svona, má segja, gæðingamót? Sko, gæðingamót þá svona verið að horfa meira á þetta besta í hestinum og þetta svona riðið svolítið hraðar heldur en kannski íþróttakeppni og svo þetta svona aðeins öðruvísi heldur en og öðruvísi tölur og einhvernir og kannski vera að horfa í svolítið aðra hluti heldur en íþróttakeppni, svo þetta er svona þetta er svona meira, hvað maður segja, það besta sem hestunum getur sýnt og knappinn, svo þetta er svona virkilega skemmtilegt og mjög gott að vera úti að í gæðingakeppni, hentar kannski betur að vera á stórum velli úti og þetta var gekk mjög vel hjá okkur og þetta var mjög gaman. En hvernig svona aðstæðan til hestamennsku þarna hjá ykkur í sveitunum? Bara mjög góð. Þetta var náttúrulega heilmikið lyftistöng fyrir félögin þegar reiðhöllin kom á Flúðum og samstarfið eins og við loga og tröstamenn, það hefur aukist mjög mikið. Við höfum haldið uppsveitadeildina í reiðhöllinni og uppsveitadeild æskunnar, svo þetta er náttúrulega mjög mikið lyftistöng fyrir félagið og eins og víða þessar reiðhallir gera náttúrulega heilmikið virkilega. Og þetta er ég get alveg hægt að segja það að reiðhallin hefur svona hjálpað okkur heilmikið og að auðvitað sé nú hægt að ríða úti í náttúrunni og þjálfa úti, en þetta er svona eins og möll námskeiðahöld og tímikenslur og ímyndlegt annað sem við getum þannig höllina í. En nú er hestamennskan, hún er orðin, hestaíþróttin sjálf, það er svona eiginlega bara keppt yfir allt árið orðið? Já, það er kannski helst haustinn sem er kannski aðeins smá pása, en annars er þetta orðið allir veturinn og svona fram á kannski í ágúst, lok ágúst, ég man ekki alveg hvernig seinustu mót eru, en það er svona kannski lok ágúst, en það er svona síðan er bara ágætt að fá pásu á haustum, bæði fyrir náttúrulega hesta og menn, svo að þá kemur maður meira ferskur inn jólin, hefur búið að fíla. Já, þannig að það er svona smá hvíld á milli. Já, svona hjá þeim almenna reymanni, ég veit svo sem kannski atvinnuknaparnir, þeir eru nú svo sem kannski eitthvað með allt árið kring en ég held að þeir takir þeim líka smá frí eins og við hinn En hvernig er svona aðgengi eins og fyrir svona úlinga og krakka að byrja hestaíþróttinni ef að foreldrar eiga ekki til dæmis hesta? Er eitthvað möguleiki fyrir krakka? Þegar nú eru náttúrulega, er það ekki alltaf reiðnámskeið allstar haldið eða út allt land? Já, það er við vorum til dæmis fengum hann Steinar í Þuralangholti og Örnu að vera með námskeið fyrir þá krakka sem hafa ekki aðgengi af hestum. Og þetta var núna í vor, hvort það var í apríl eða maí og kannski sumir náttúrulega taka kannski ekkert inn nema bara rétt yfir sumartíman og það var alveg gríðarlega aðsókn í það námskeið og við þurftum að bæta við hópum og það var yfirfullt. Svo þetta er eitthvað sem er mjög sniðugt að geta boðið þeim börnum sem hafa ekki aðgengi af hrossum svona á þessum vetrarmánuðum upp á þetta. Svo þetta
þetta var bara mjög sniðugt og sló alveg í gegn hjá okkur. Sko. Þetta ætlum við að reyna að gera aftur. En já, núna framundan hjá ykkur, svona, eitthvað á dagskránni hjá ykkur, var þetta svona stærsta mót sumarsins? Þetta var svona stærsta mótið og loka mótið hjá okkur og en svo ég held að þetta sé svona, já, nú komið nú svolítið fílt núna svona fram á jólum, en við ætlum nú að reyna að hafa kannski ykkur tímikennslur og gera kannski eitthvað í haust, það alltaf gott að aðeins að rifja upp og sjá eitthvað nýtt og það orðið svo margt í þessari hestamennsku sem bara mjög skemmtilegt og spennandi og það alltaf skemmtilegt að fá eitthvað til að sína, komið svona tímikennslu og læra eitthvað nýtt. Hefur þetta alltaf verið áhugamálið þér að vera í hestaíþróttinni? Já, ég náttúrulega uppalinn á hreppólum í Hrunamannshreppi og í Sveitum, maður náttúrulega hefur verið kringum Foss alla ævi, svo síðan svona hefur komið náttúrulega aðeins varandi í keppni, maður var að keppa kannski meira þegar maður var yngri en ég fór nú að keppa áhugamannamóti með Íslandsmóti áhugamannsins að Hellum Taflísnahelgi og það var virkilega gaman, það var virkilega skemmtilegt mót til dæmis, það var mjög fínt mót svo að maður bara búin að vera hestamótum núna til þessi 2 helgar og síðan maður að fara út á HM sko í herning helgina sko, svo þetta bara, lífið snýst eða svolítið mikið hesta og keppni núna þessa stundina, það bara mjög gaman. Og já, þú ert að fara þarna út, segirðu að fylgjast með okkar bestu knöpum? Já, ætlum að fara stór hópur úr hreppnum og erum búin að leigja fyrir sumarhús rétt hjá og ætlum að vera í sólinni, mér finnst að vera bara góð spá og það verður gaman. Eru mikla væntingar svona byrðið, það kannski alltaf þannig fyrir heimsmeistaramótin að svona mesta pressan kannski á Íslendingunum? Já, en síðan líka, þetta náttúrulega bara, þó að þetta sé frá mismunandi löndum, þá þetta náttúrulega íslenski hestinni sem maður fyrir að sjá, sko, þetta náttúrulega heldur maður með sinni þjóð, en þetta bara gaman og skemmtilegt að hitta fólk og vonandi verður þetta eins flott mót eins og Danirnir heldur 2003 í herning, það var rosa flott mót, enda var náttúrulega sól allan tíman, það náttúrulega skiptir máli, þetta verður bara gaman, það alltaf gaman að koma saman þegar hestamenn eru. Áttu eitthvað upp á svona hest eða knappa þarna sem þú ert svona styðja mest þarna á heimsmeistaramótinu? Svo sem við hefum bara ekki þannig spáð í það, sko, en hefur alltaf verið rosa gaman að sjá hann Jóa ríða kvöld úrslitina á þessum hestum sem hann hefur unnið eins og nokka og þessum hestum sem hann hefur unnið. Þetta náttúrulega alveg stórkostlegt að sjá hann ríða kvöldprogram og eins og úrslitin en þetta allt flotti knapar og maður bara heldur með öllum. Já. Hulda, svona rétt í lokin fyrir þá sem eru jafnvel feimnir við það að fara út í hestamennsku, ekki bara að gera fyrir foreldra og fleira bara að leita til hestamannafélagana og vera bara ófeimið við það? Jú, algjörlega. Það getur hvernig með skrási í það félag og þá það kannski fyrst að skrifa skrási í það félag og síðan fylgjast með starfinu og það kannski eitthvað sem getur hentar hvort það sé námskeið eða eitthvað annað og fylgja fólkið vel með því sko, svo að það auðvitað náttúrulega þetta heil mikið að fara út í hestamennsku, þetta tekur tíma og auðvitað náttúrulega þetta kostar en þetta gefur manni mikið og þegar öll fjölskyldan í þessu þá held ég þetta sé mjög gott sport að vera í hestamennsku, það virkilega gaman að geta verið út í góðum félagskap og góðum hestum og með börnunum sínum og það gefur manni mjög mikið. En svona íslenski hesturinn, hann má segja að hann búin að taka svolítið bætingum með við enganir sem verið að gefa alltaf að þær viljast fara himinhækkandi svona á síðustu árum. Já, algjörlega. Það er ræktuminn að breytast heil mikið og það er alltaf að koma nýjir flottir hestar og maður svo sem veit maður ekki alveg hvað er allir þessi hross
fæða sko, þetta er svo mikið tilorðið af flottum og góðum hestum svo. Og það er bara gott mál og en við þurfum náttúrulega líka að rækta góðan fjölskyldu hest og ferðahest sem getur ferðast landið okkar og svo maður er að hugsa ekki bara keppnishestana sko, við þurfum líka góða mjúka hesta sem geta borið okkur upp á fjöllin og niður aftur. Huldar Hrönn Stefánsdóttir, þakka kærlega fyrir að gefa okkur tíma og gangi ykkur vel og góða skemmtun úti. Já, takk fyrir. Ég vona að þetta verði gott mót og ég varst svo sem ekkert það. Þetta leggt vel í okkur. Já, nákvæmlega. Og alla helstu fréttir frá okkur Smára, það er inn á smári.is og Facebook síðun ykkar, eða ekki? Já, endilega. Þar voru einmitt að koma öll úrslit frá mótin okkar og það verða sendar myndir og það endilega kíkja inn á síðuna. Bestu þakkir og gangi vel. Já, takk fyrir. Já, takk. Já, fara ekki langt hlustuðu góðir, við förum næst í rally og svo er það handbolti eftir það. Við sportátturinn hérna með ykkur til klukkan 11 í kvöld og ég ætla að fara inn á hvernig staðan í leikjum kvöldsins hér á eftir smástund. Hestamannafélagi Smári inn á Facebook og smári.is allar upplýsingar inn á hestamannafélagið og starfsemina sem er í gangi þar. Lögger enn í flöskunni